Assalamualaikum di awal kato, Mak. Salam ka ganti siriah pinang, ibaratkan rokok sajo. Pangarang bungo baso basi, Mak, pambukak rundiang karang banyak. Rila jo, Mak. Mangkuak iyo, cawan pun iyo, Mak, labu dibalah rang paladang. Dibalah mano lai? Datuak iyo, Mak, Sutan pun iyo, ragulah mato. Sambah ka mano lai? Iyo kapado dunsanak nan basamo. Cupak panuah gantang balanjuang, Mak, jatuah ka alam tigo. Sukatan urang. Jo salam sambah dianjuang, rila jo maaf kami pinta. Ukua jo jangko. Tambilang di buku lansek, tasisik. Kami bilang sado nan dapek, nan tingga ambiak. Manolah angku niniak dengan mamak, niniak mamak nan gadang basa batuah. Ibaraik kayu gadang manangah koto, kureknyo taguah ka bumi, pucuaknyo cewang ka langik, kureknyo tampek rang basewa, batangnyo tampek rang basanda, daunnyo tampek rang balinduang, tampek balinduang kapanasan, tampek balinduang kaujanan, pidoman bisa tingga. Bukan ko kami, bukan ko sarok-sarok sajo, sanak. Sarok ko ado silaro, sapu kantak di kain. Bukan kami ka marato-rato sajo. Bisuak ko ado ka gunonyo, ambiak ka Baiaklah, dunsanak pandanga kasadonyo. Di dalam channel Minangkabau Maimbau ko, ndak asiang lai kami perkenalkan peniup saluang kami. Ndak asiang lai yaitu namo Winri, gala Sutan Suis. Sedangkan anak dendang kito yaitu Len Suayan, memang datang dari nagari Suayan. Sedangkan ambo sendiri, Cendra, gala Rajo Itam. Baiklah, dunsanak pandanga kasadolahnyo, demi berkembangnyo channel kami Minangkabau Maimbau, kami mohon bantuan kapado dunsanak kasadolahnyo. Indak basibak jo basisiah, indak bainggo jo bapateh, lingkuang sambah kasadolahnyo. Mamohon kapado dunsanak nan hobi bagurau. Sabagai kami dari urang pagurau, tantu mamintak bantuan kapado dunsanak kami urang pagurau. Dan kami dari channel Minangkabau Maimbau, karano hari ka hari rayo, mangucapkan minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Jadi, sabagai kok lidah titisan kato namonyo, kok saluang titisan angin, kami nan tigo sapilin, yaitu channel Minangkabau Maimbau, mambagi-bagi pulsa untuak tigo urang, dengan syarat dunsanak yaitu like, komen, dan subscribe channel kami Minangkabau Maimbau. Komen yang bagus, sanak. Syaratnyo, ba? Komennya yang bagus. Syaratnyo komennyo bagus, dan komennyo yang paling banyak, like-nyo yang paling banyak, dan yang paling bagus untuk tigo urang pemenangnyo akan kami agiah pulsa 50.000. Nah, tolong bana yo, dunsanak. Lah iyo bana tu, ya. Iyolah. Ka ganti THR bagai lah, kawan-kawan. Iko lah panek se uni dek bakaja-kaja tu, eh. Wah, indak. Nan pantiang jan lupo jo dunsanak. Supayo capek jo dunsanak. Iyo, bakaja-kaja sanak. Banyak mantap. Jadi, apo syaratnyo tadi? Like, komen, dan dan subscribe channel kami. Iyo, sokongan dunsanak yang kami arokan. Bia dunsanak kami yang di rantau. Batua. Bia di mano pun sajo barado. Walaupun di kampuang, dukunglah kami dunsanak. Batua, yo. Batua bana tu. Ibaraikkan anak ketek tu sanak, nan baru baraja marangkak. Kami baru mamulai, jadi makonyo kami minta dukungan kapado dunsanak. Mudah-mudahan channel baru kami ko berkembang dan bisa mendapatkan like, komen, yang bagus, yang secret yang bagus. Di kalau boleh kata bangkik batang tarandam dek kami sanak. Batua. Jadi jan lupo yo sanak, kami ulang-ulang bagi dunsanak kami nan barado di Malaysia, kapado grup pecinta seni tradisi yang barado di Malaysia, tolong dukung channel kami dan dunsanak sadoalahnyo lah. Bia di Malaysia, bia di Jawa, di mana pun berada. Pokoknyo selagi di mano sajo. Ah, tu. Selagi urang Minang, tolong, tolong di-like, komen, dan subscribe. Kalau rancak like-nyo itu, Bang. Ah, untuk tigo urang pemenangnyo, nan paliang rancak komennyo, nan paliang banyak komennyo, dan paliang banyak like-nyo, kami dari channel Minangkabau Maimbau akan maagiah pulsa 50.000, cuman untuk tigo urang pemenang. Nah, ibaraikkan baru marangkak. Nah, kito tigo urang dulu kito agiah. Kalau lah berkembang bisuak, kami akan tingkatkan manjadi untuk 10 urang. Dan untuk 10 urang, iyo, berapa dia? 50.000. Tapi 10 urang. 10 urang. Kalau lah maningkat bisuak, alah berdiri channel kami, iya, kami akan tingkatkan untuk 20 pemenang pulo lai. Wow, mantap. Ah, lai suai tu. Suai bana dia. Ah, jadi supayo bisa juo awak, walaupun kito indak basuo sacaro di alam nyato, tapi di alam maya kito batamu. Indak bisa kito basuo sacaro lansuang, tapi di udaro kito bisa batamu. Lai suai dari sanak. Baa kiro-kiro Uni Len suai, ah? Iyo, mantap lah. Ah. Iyo, dukungan dunsanak kito yang kito tunggu. Ah, mudah-mudahan dunsanak kito yang manyokong kito tu batubuah sihaik, rasaki murah, panjang umur. Ah. Jadi itulah dunsanak, kami mandoakan dunsanak kami semoga sehat. Ah, minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, dunsanak, jan lupo like, komen, dan subscribe. Ah, untuk tigo urang pemenangnyo, kami akan maagiah 50.000. Ah, tapi bukan pitihnyo, yo, dunsanak. Tapi ambo harapkan dunsanak bisa mambantu kami demi berdirinyo channel.